Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕттӕн ныр ног мобилон олӕфтуан авдӕны фӕрцы сӕ бон уыдзӕн ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг. Цӕгатирыстойнаг амалхъом Хоранты Алихан ӕмӕ дагестайнаг программист Магомед Кайтагский сарӕзтой ӕвзӕгты ахуыр кӕнынӕн сӕрмагонд олӕфтуан. Ныридӕгӕн уал дзы ис ахуыр кӕнӕн ирон ӕмӕ дыгурон дзырдтӕ. Олӕфтуаны ис ирон ӕвзаджы дыууӕ диалектыл фӕйнӕ 300 дзырды дамгъуат, бирӕ нывтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзырдтӕ хицӕнгонд сты темӕтӕм гӕсгӕ ӕмӕ ныхасы хӕйттыл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзы фӕзындзысты черкесаг ӕмӕ абхазаг ӕвзӕгтӕ дӕр. Хоранты Алиханы ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ ацы уӕлӕфтуан сцымыдис кодта 4000-ӕй фылдӕр пайдагӕнджыты. Я вижу, что Куыд ныййарӕг, афтӕ йӕ уынын, тынг нӕ кӕй хъӕуы ахӕм сӕрмагонд ахуыргӕнӕн фӕрӕзтӕ мадӕлон ӕвзагыл, уый, ома мобилон уӕлӕфтуантӕ, мультипликацион кинонывтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллӕттӕм цымыдисаг чи фӕкӕсдзӕн, ахӕмтӕ. Ахӕмӕй нӕм кӕй ницы уыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ бафӕндыд ууыл бакусын. Техникон ӕгъдауӕй уӕлӕфтуанӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы лӕппуимӕ иумӕйаг хъуыдымӕ куы рцыдыстӕм, уӕд ыл кусын райдыдтам.